Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí fura 40 lák Ruáingaré e guruf ibáttu abas didde. Acá gorí onorá bála asón, alhamdulillah, Allah taala añáre bála raikké, bicí aramot raikké. Allar bicí cúkuriya. Toi eçé onoráre ekkán sóbi diya giyé, Cóhid Muhammod Kasim, Company Commander of RSO. Ibá yó dode 94 mazé cóhid óiye, zará Arkanor zominor mazé 1974 or mazé Arkanor zominor mazé giyíla juddór moidanot cóhid óibolla, koumoré basaibólla, koumor ijjot basaibólla giya, Allar din kayem goríbolla giyíla, ítara ibáre sinibó. Toi ibár sóbi kiyólla diya giyé hoiyóre ekkán fosno no aiyé onorátte, hámaká fosno ekkán aiyé to. Toi Ruáingar nojuwan ókkol aziya bout bosór dóriyoré hodin toklif faiyóre aiccé dé ína sinta báfna gorí só. Aziya ziín eza nizor zubanottú ziín bair gorír, ín fura 40 lák mozlum Ruáingar fokké aiyóre hotá gín hoóidde. Honó partir fokké zaiyóre honó hotá hoibólla mon manosikota yían nái. Kiyólla hoilé partir bútore bibinno dóronor sudda hañth ókkol góliyoré beggín dóngco gorí diyé. Bicéc gorí hotá hoitó saidde Cóhid Muhammod Kasim zibá asé, íbattú uggúa maiyafua accíl, maiyafua asé, zete 94 mazé Arkanor zominor mazé kolimar zanda uçaibólla bóliyoré, Allar din kayem goríbolla bóliyoré, mozlumoré basaibólla bóliyoré, zulum bondó goríbolla bóliyoré, zuún e cómor mazé komandar ókkol accíl, uúnoré zará lid goijjíl, tarár bou fuain, tarár hañsé amanot diyóre, tarár órdar maniyoré, amiror órdar maniyoré, Arkanor zominor mazé tará cóhidor morzoda laf goijjé, cóhid ói giyói. Kintu ze tarík óite cóhid óiye, e tarík óite de aziya foijjonto eggúa maiyafua, e cóhid MD Muhammod Kasimor maiyafuar maar zindigi, maiyafuar zindigi, súñçottú óite dóriyoré aziya foijjonto keéngorí falon óiye, yíanor befare onorá sinta báfna goijjílam dé? E Ruáingar lidar ókkol, inor juab dihí diyó. Endilla zodi tuáñrar maa bafe tuáñrare zodi zalmori sábai zodi biyaiyé dé óile, inor juab dihí gorí aiyó tuáñra. Ruáingar sámne ín tulibólla sair, Ruáinga ín fosno goríbolla sair, inor juab diyó tuáñra. Kiyólla tuáñrar ki duc goijjíl? Cóhid MD Muhammod Kasimor beçi fuainde tuáñrar honó duc goijjíl né? Ítara tuáñrar órdar maniyoré Arkanor zominor mazé giyíl né? Tuáñrar loi honó biyadobi goijjíl né tará? Tarár beçi fuain tuáñrar gosá di giyíl né? Zará ette komandari goijjíl aziya foijjonto koumoré besi besiyoré, duniyar giyar mazé duñri duñriyoré, koumor lokob lagai lagaiyóre, Arkan Ruáinga mozlume hoiyé hoiyóre, kutnoitik passport yus gorí goríyoré, Ruáinga kemfor mazé boithók boi boiyóre, koumoré abar zulumor tolor mazé loi zoódde, ba logiyó de ínor, ín aijjó hob no more de tálla bóli tuáñrattú ei aziya só, zibá Cóhid Kasimor maiyafua, aijjó foijjonto maiyafuar ekkán cúndor ekkán bóbiccot tóri gorí di no fare. Tóile maiyafuar leháfora hoçé accíl, maiyafuar hoór suor hoçé accíl, maiyafuar cúndor gorí elóm tolob gorít farer kiná, íba giyan nolej orjon gorít farer kiná, inor befare tuáñra sinta goijjíla né? Dhaktor Muhammod Yunusoré hoóidde ín, Mastor Nurul Islamoré hoóidde, Salamot Kanoré hoóidde ín, Háfez Zaberoré hoóidde, Mole Abu Sidikoré hoóidde, YSoré hoóidde, Mole Idrisoré hoóidde. Tuáñra inor sinta báfna goijjó né? Tuáñra to lak lak, kuthi kuthi, biliyon miliyon thiañ loiyóre aziya nizor gór bari loi, nizor beçi fuain loiyóre tuáñra zindigi goródde. Eé? Tuáñra iín gorí accíla né? Unor sinta báfna goijjíla né? Unor hár keéngorí, unor lor keéngorí, unor tuáñra zimmadari loila de no né? Zará 1974 or mazé Arkanor zominor mazé cóhid óiye dé, tuáñrar beçir fuain dé, tuáñrar fuzzíain ókkole tuáñrare zette baf dhahé, ó baf buli hoóre ze dhahé, ó tuáñra ette ki buli hoóre dhahó tuáñrar fuzzíaindóre? Uno endilla maincór fuain no né? Unor sinta no goríyoré tuáñra azi abar kiyólla endilla goródde eçé? Ruáingga kemfor mazé boithók boi boiyóre koumoré dóngco gorí félaiyódde, tarfore abar uddó, abar dóngco goríbolla buli boiyódde né? Iín ódde tuáñrar fuzzíaindór dhikká fuain no accíl né un? Tuáñra AC mazé gúm giyó. Zibá MD Kasimor bou accíl, sára zibon far bábi, walla gorí hoóidde tuáñra iín itihas zani sógoi tóile tuáñra tarár barit zaiyóre. Iín misá hotá hoóidde óile. Allaye zibba háilla kiyamotor moidanor mazé zibba iín complete haçi loibó laibo Allaye. Zodi ekkán, zodi ek lofzó misá hotá hoi táki. E maiyafua ibáre muror mazé zai zai beinna fozoror mazé zaito óide maiyafuaré górot rakíyore ar zonor átor mazé diyóre. Sára din maincór gulami gorí goríyore, maincór két holar mazé, faáror mazé gas haçi haçiyóre, en goríyore fuain iín dhoóñr goijjé dé. Kiyólla tuáñrar daitto no accíl néki, tuáñrar hók no accíl néki? Inor jowabdihi gorí aiyó na. Allaye tuáñrar gal no de né? E Rohingyar nojuwan ókkol, inor fosno kiyá no gorór? Kemfor mazé tuáñrar fúañti boiçók boiyé de Sudanir fuaindóre tuáñra fosno kiyá no gorór? Daktor Yunusore kiyólla fosno no gorór de? Nurul Islamore kiyólla fosno no gorór de? Kiyólla Salamot Kánore tuáñra fosno no gorór de? Háfez Zaborore kiyólla no gorór de? Moli Abu Siddiqore, Y S Sodinore kiyólla tuáñra, Moli Idris Soditare kiyólla tuáñra fosno no gorór de? Ín tuáñrar hók no, fosno gorónor? Ín sinta gorí soó na. Ín hondilla toklif fai faiyóre aziya Rohingya samnoddi, aziya tuáñrar samnoddi hotá hoidde. Bicí hostor binimoye, bicí hosto goríyore aziya foijjonto aiccí de, aziya Rohingya samnoddi, tuáñrar samnoddi aziya hotá hoidde. E Rohingya nojuwan ókkol, 10 tiya 5 tiyalla buli kiyólla mori zoór goi de Rohingya nojuwan ókkol, tuáñrar beçi fuaindóre etim banaiyóre? Indóre fosno goró. Hondilla zindigi, hondilla toklif ókkol giyói de. Tarfore abar tuáñra lidari gorór de. Tuáñrar lidari goríbolla hone hoiyé de yián? Hon Sudanir fuaye hoiyé de tuáñrar lidari goríbolla eçé? Inor fura zindigir hóros ókkol diyaiyó tuáñra, zai zaiyóre ehón góror mazé. Ín soó tuáñra zaiyóre, tuáñrar lidar hoddé no né? Tuáñra imamun adilun kuwal hoddé no né tuáñra? Gílane tuáñra ín tuaibólla? Rohingya mozlume hoiyóre bibinno dhoilla bodhoilla decór mazé zaiyóre thiañ tuilló de, thiañ hoódde, NGO loi loiyóre, sonosta loiyóre ham goródde. Itarar góror mazé kiyólla tuáñra zaiyóre no dógoi? Ki tuáñrar hók no accíl néki? Náki tuáñrar bátor basón hári loil de? Tuáñrar fuzzíain hodunore, tuáñrar fuzzíain zunore, tuáñra dhoóñr goijjó, hodún hosto giya goríyó dhoóñr goijjó tuáñra, ador doya goríyore. Ín endilla ódde cóhid ókkolor fuain no né? Uníyo toi tuáñrar adorolla boi tákkil. Tuáñra ekdin zaiba, ítarare saiba hámaka. Én hoiyóre. Ín fura Rohingyar samnoddi ínore ki goró? Cíyar gorí do. Ún abar zaiyóre kiyólla lidar giya mazé boiyór goi de. Tuáñra Sudanir fuaindóre hone boito hoiyé de eçé? E Rohingyar nojuwan ókkol, únore zutar bari mare eçé Rohingya kemfor mazé, magir fuaindóre. Inor hísab diyaiyó tuáñra agoddí. Tarfore Rohingyar lidar, añárar lidar buli yián hoiyóre giya gorí abas di aiccó. Eçé arekkán zinis tuáñrare, añár eçé honikka cíkai no der. Cúdu ekmatro Allar torfóttu aiyér de ín beggín hotá ín. Koumoré zulum goitté goitté, koumoré zulum goitté goitté, tuáñra zendilla gorí koumoré beiccó, endilla honó zatir mazé nái. Endilla honó countryr mazé endilla ham no goré. Ze mozlum koumolla other countryr boro boro prodán ókkole zaiyóre ze endilla muhábbot. Kintu keçe bútore endilla hósara ókkol zaiyóre boi táikke de, aziya koumor samnoddi, añí zetto hotá hoi aiyír, añár hásor mazé zaiyóre tuáñra giya gorí aiyór de. Hásor no, koumor samnoddi hoi aiyó hotá ín. Mobailor hásor mazé honó hotá no óibo, koumor samnoddi hotá hoiyó. Ín zodi añí misá hotá hoi táki de óile, ín koumor samnoddi abas di aiyó tuáñra. Tuáñrar sóbi só, tuáñrar video só, tuáñra hotunor mazé halloi boiçók boiccé de, hoçé ki goijjé de, sompurno evidence ókkol beggín giya gorí diyum. Tuáñra zoldittú zoldi ínor clear goró. Rohingyar hísab di aiyó ínor. Kiyólla tuáñrar ki duc goijjíl de? E masum maiyafua íbaye tuáñrar ki duc goijjíl de? Únore etim banai de tuáñra order diyé, ítara giyé Arkanor zominor mazé, Allar zominor mazé. Arkanor zominor mazé din kayem goríbolla. Endilla maincór beçiyaindór tháñi uddú tuáñra beiccó de no né? Besó de no né aijjó foijjonto? Tuáñrattú Allaye gín fitta no de né? Allaye tuáñrare gín fitta no de né? E Rohingyar neta ókkol beggún hísab di aiyó ín. Fottekkanor hásor mazé honó hotá no óibo. Beggín ekkubar giyar sáte aiyóre, openly Rohingya inor bisar goríbo. Añí zodi onniyai gorí táki de, Rohingya añár bisar goríbo. Yiántu ziyán sáza luwa foré yián loiyum de. Koumoré endilla zulum gorí no faribá to.